Ketua Sulu'u Biru, Ranggang Bene. Ayo, Cang, ayo, Cang, ayo, Cang. Yuri, verifikasi pelanggaran. Peringatan pertama untuk Sulu'u Biru. Teguran Sulu'u Biru, Ranggang Bene. Babak kedua. Babak kedua gelanggang A. Tarik, tarik, tarik. Babak kedua dimulai gelanggang A. Babak pertama selesai. Babak kedua dimulai gelanggang B. Jagoan.